Moîn Geştîne Fêk û Du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî da em radbîn mêvandariya kesanek yan çend kesan e. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî. Ev rû ke em rabûne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Re'ed Ebdurrehman Akreyî taybetmendê nexweşiyên pîst û ciwankariyê. Babetê me yê ev rû ke bi anehiya Xwedê dê tiştekê nîbîtin. Bît berî vî demî me gelek cara kesan mêvan kiribin ser pîstî û ciwankariyê û niştegeriyên ciwankariyê çi bû her endamekê leşê mirovî bîtin. Lê ev rûke heman babet e lê kiryarek nî çêbûye. Em bijîn pêşkeftineka nî di vî biyavî de çêbûye ew jî çareseriya pîstî û pirçê bi xwîna mirovî. Bîtin gelek ji me bêjin çawa bi xwîna mirovî lê demê bê di anehiya Xwedê di vî mawê bernameyê de Doktor Re'ed dê bo me behsê wê çendê ketin ka çawa çareseriya pîstî û pirçê bi xwîna mirovî tête kirin û ew rêkên berê çawa dihêne rakirin û başiya vê rêka vê gavê çi ye ser giyanê mirovî û di heman dem de çawa di nava xelkî de balav vebûye bo yekê ku saxlemiya mirovî pitir ya parastî bît û mirov miaridê çi nexweşiyên dî nebîtin. Doktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Memnûn demê we ji xweş demê hemû bînerêt me. Zor zor spas doktor. Serpirayta Badînan xweş kem inşallah. Zor zor spas. Doktor em destpêkê behsê pirçî pîstî bikeyn. Heker cenabê te bo me pênaseyekê bidete ser pîstî, dê bêjîtin pîst çi tiştek e di giyanê leşê mirovî de? Belê. Carek dî spas bo. Em wek terîf pêst ew ji bêjî wekî meselen çawa tişt çawa te dilê çawa te meselen Pêş yani organa kiş ew şula xwe diket nav nav cismî de yani bû gînî pêst pêk têt sê tabeqêt reîsî ya ku istifade termal yani Ne kêmtir e ji her endamekî diyê leşê mirovî. Zor can e. Doktor, gelek ji me min pîst hema êk nave, ev e pîstê leşê mirovî û xelas. Pîstî cûrê xwe hene, yanî newê xwe hene, yan jî wekî ku me zanîn cadê û xelas êk tişt e. Ekîd. Ke Newê pêstî hey û ke bêjîn rengî pêstîş me hey. Newê pêstî newê tayên bêjîn ev ê bêjî hişk e, caf e, êdî bêjî dohnî ye, êdî bêjî tebîî ye, êdî bêjî wesat e, ev e ke new. Yê hey ya rengî pêst me heft rengê tayên alemî yen yanî Rengê bilbilî bigire heta çi êdî. Ne tu nîvekê de. Belê wasat e. Tayin ew ê Qewqaz bêjinê menteqa Qewqaz an menteqa ew ê bêjê Rûs û Marûs ew reqem êk in. Çî heta digete bêtmet yani Efrîqya ew reqem heft in. Yani ji tu wê hisê bike spî spî û reş reş û navbeyna wan bîte Yê wekî me yê teyîn. Teqrîben em sê û çarîn. Em sê û çarîn. Zor cane. Teyîn du ew her her rengeke û her ewekê kar kart bêjin eve dipiter sojin eve dipiter Yani ew dî digirin çi dibêjin yani. Xwe hê digirît yan duhnî. Ev new'a duhnî digirin pitirê me ew ê tu berav bêjin reqem êk û du pitir sojin û pitir tesîr li ew ê dî dikin. Bes ê dî pitir duhnî digirît û pitir. Bêjin buqa bo çê dibin pitir. Zor can e. Yani her yekê newek muşkilêt xwe hene pêstî. Zor can e. Doktor, em behsê hindî bikin ka boçî pîstê leşê mirovî hişik dibîtin yan jî boçî dê xirab bît dê bînî emir wel mirovî diket ku bi qurmiçît yan em bijîn belku yekî dê bînî ne gelekê dan emir e lê pîstê ser û çavê wî leşê bi giştî tu dibêjî ev e pîr bûye û ge yekî dibînî genc e pîstê leşê wî ciwan e û rêk û pêk e eger çi ne ku pîst holê tê te. Me hindek teswîr me dest pê kir nîşan da yani ke ew tiştê derkevît yani pêstî de. Belê. Wekî hişikbûna erdî. Erdî ye belê. Yani em bizavt wekî hişikbûna erdî ye ev nika. Ev mesela tu dibînî mesela ev dibêjin pêst e sanki çi lê hatiye cildê têk çûyî miyeka mayê bitine ev ji çi çê dibîtin. Ev tiştê vîtamînatê tu wê dikên bin bêjin yani ewa xwînê Circulation an yanî ewa xwînê wextê tê dibêjin Dewerana dewerana xwînê wextê têtin bo cildî kêm bît ew yekî li wan egera. Eger teswîrê dî ji bînîn yanî meselen egerê dît heyên hetav in. Hetav yanî cew hetav kirina hetavê ser pêstî. Me gelek haş hetavê niye rastî. Muşkila hetavê em heke bêjîn gelek e. Bes em debî xwe ji parêzîn ji hetavê ji hindek wextê te heyîn xastin ji 11 nîvro heta sê êvarî. Ew wextê hetavê yanî xirabtirîn tesîra hetavê ji wî wextî ye. Ji 11 heta sê êvarî. Ev e xirabtirîn wext e bo çunku hindek eşe'ê te heyîn UVA, UB Ew bî li wî wextî zêde dibît û tesîra wê ser cildî mubaşir e. Boçî belê boçî diktor heta vê gavê em fêr nebûyne yanî ku ya ji me ve heta tiştekî adî ye û cenabê te dibêjîtin tesîra wê gelek e di vî wextî de. Gelek gelek e. Em fêrên heta ya baş e bo leşî bo hestî baş e. Bo hestî çi xirabî tê de nîne. Bes nukeş em bêjin geleka baş e heta veke em derkevin bes bes şert bît Hindek tiştê te yên îstîmal kên waqî bît. Cildî hîmayet ketiş wê heta vê. Wekî mesela em bêjîn waqî te yên heta vê dil destê xwe deyî ser çavê xwe deyî û diçiye ser behrê wextê em çine Tirkiya çine wê pê van tişte neşên çiye ser nav behrê ne xwe disojî. Bes em ê fêrên bes wextê çîne behrê lê dideyîn. Yani mesela bes ew debî tu heyata xwe hemiyê wextê derkevî ji mal tu zanî ev re heta ve kirîme heta ve lê de waqî ser çavê xwe li destê xwe bide û derkeve. Çünkü em bêjin ev tişte yani em pê nahesên her te dît fetrekî ev e hêra qirmij ji dest pê dike em reqçavî bêrê têne xarê binçav tête xarê cilit Çirmisît, êre çirmisît êre serî yê tirista tabiî ye. Girîng e belê. Çünkü tu dibînî êre hetav lê nedet. Ew paristî ev hetav lê didet. Yan taswîrek ew bibore min nebû. Sayiqek hindî sayiqê tirêle bû. Belê. Ev rexî wî û destî wî bûye mirovekê dî gel vêrê. Sal yani teqrîben 20 sala sayiq bû, haş xwe nebû. Ev rexe li hetavê didet û destî wî, ev rexeş lê nadet. Heke tu bînî teswîrî dê ecêbî ev du mirov in. Yani karkirina hetavê ser gelek gelek ya giring e. Yani em em xwe parêzin ji hetavê. Da pîr nebît cilid. Zor can e. Doktor eve dibîtin gelekî ji me ji biradera vê gavê bêjin eve havînê belki wisa bîtin. Yani em wisa bêjin havînê belki wisa kar têkirineka mezin li mirovî biketin. Lê cenabê te wekû taybetmend di vî biwarî de yani tenê havînê kar têkirina wê ev e yan jî gelek care em dê boçî ez bêjim em wer bijîn li cadê zimanê cadê çünkü bi serê mirovî têtin. Yani dê bêjîn wextê bîte bihar Dibînî êk reş bû. Gelek dibêjine min tu yê reş bûy çimku bihar e. Bijîn berev biharê ve hat tu dê reş bî dê rengî xwe gorî nizam dê westiyan bi te ve diyar ket ser û çavê te. Ev e tenê di werzekê de wisa kartêkirina xwe mirov ket yan jî ev heta va cenabê te gotî bi giştî werzên salê ye. Wek em zanîn nûke wextê dibîte bihar cew bedil bît. Ne ku cew bedil bû em reş bûy ne. Cew bedil bît ekîd em heş hetavê dikeyn. Yanî em wextê hetav derkevît heş peyasa dikeyn. Belê. Çîne ji derve, çîne sefirekê, çîne nizam çi. Û kêrê hetav hebît me xem nîye. Çiku cewê xweş e. Em xwe naperêzîn ji hetavê. Yanî wextê em hetavê dibînin em xwe naperêzîn. Ne wekî havînê wextê tu derkevî heyva şeşê tu derkevî sefirê ne wekî heyva sê wextê derkevî. Heyva sê derkevî diçiye her kêrê bî diçî rîne xwarê heta vebît nebît te xem nîye. Bes heyva şeş dilkêrê gerêl ewekê gerêl sêberekê gerê doşê rînê xwarê. Ji em biharê wel me têt mehaş heta vê nîye. Tesîra wê yanî mubaşir mubaşir ser me xul zivistanê şeker çiye ber heta vê ya hey tesîr. Zor e. Bes çiko biharê em gelek derkevîn heş Newrozê û derkevîn û yanî sefre na û tiştin pitir li me diyar bî. Zor can. Doktor, çareseriya vê çi da ye? Yanî cenabê te me li destpêkê jî gotî çareseriya vê bi xwînî ye. Dibîtin gelekî ji me berî nûke jî hem me hemiya guh lê bîtin û me kes îna ne vê rejîmê van kirine nojdarên taybetmend. Gotiye ev filan navekê, cîhazekê, alavekê gotiye me dê hosayê te çêkirin bi şidandinê yan heta dîmayê herêkî tiştek gotiye û ev gelek xelkî jî serbor li ser hene. Lê vê gavê cenabê te ev rûket bîjtin rêkê nî hene ew jî bi xwîna mirovî bi xwe bi xwe çareseriya vê çendê tête kirin. Heke cenabê te bi me şiroveyekê bide dest û em dê piştî hingê hîne ser hindê ka başiyên wê çi ne. Ba behsê yanî wextê pêst westiyê. Belê. An baş di behsê pirçeş kene. Belê. Bes wextê pêst yanî westiyê muhtacî çareseriye. Çareseriya pêstî gelek tiştî derkeftîn berê nûke. Em bêjîn me hemê gulê bî behsê botoks û fîler û Belê belê. ev dermanê dinî datîn û ev kîmyawiyat derkeftîn ev melhemê tu lê dê li mal ev qirmiçe biçin û bin çav çêbin û yanî ritubat û geş bîn ev tişte me hemî dîtin sîkî bajarê. Teqrîben ew fetreke em bizabit heke tarîxê bêj me te tu zî bêjî maqûl e. Belê. Yanî tarîxekî gelek gelek kevin xwîn ya tê kar wek îlac. Wek îlac xwîna te ya hatiye bi kar înan wek îlac salet 1880 û tiştek e. Yanî 1880 û tiştek xwînê hatiye îlac ke îlac nebû pêstî em bêjin wek îlac. Yani şîno dermanekî îstîmal kê. Xwînê bikarîne. Xwînê bikarîne. Sala 800 û 1800 û tiştek doktorekî Swêdî bû. Dest pê kir vê tiştî. Û piştî hingî dest pê kir, alim dest pê kir, fikre wergirt li vî, evê wergirt li vî. Muhim wek em pêst yani vê fetret exîrî salet nota da 2000 û xastan nûke gelek bêjin thewreka rabî an revolution Tecmîlê bi xwînê. Çawa tecmîlê bi xwînê dikin? Yani ne mewzu yani tu ekser di xwînê dike ser çavê xwe da di can. Çêbî. Na. Fikra wê çi ye kak Bilbil bes fikra wê em ji wergirtiye ew tiştê ew tesbît me dîtin bîdayetê ku erdê hişik bî. Belê. Erdê te hişik bî, pêstê te hişik bî. Mihtacî vîtamînat e, mihtacî derman e, mihtacî tiştê kîmyawî ye. Hindî tişt hatine derê berî nûke ew feal in ne bijme te fealî neke botoks feal e ke fîler feal e ew vîtamînat derkevin hemî feal in bes hey gelek hes kîmyawî nake dibêj ez heş tiştê tebîî dikem. Min nevêt ew cildê min çêbît bo şeş heyva Belê. û di qirmî te ve. Zor can. Min vêt her û her çêbît. Nevêt ez her gav bêm derzî lê dem û nizam çi bikem û ev fikirê derkeftîn ji alemê bêjîn behsê yani plazma yan ew ava zer ew derkevît ji xwînê. Ew me ne xwîn me ya hey wextê çê dikeyn. Belê. Du beş derkevîn wextê hazir ken. Beşê zer û beşê bêjîn reş û RBC. Xelaya demil el hemra û el beyda. Ew tiştê îstîfade lê dibînin bara pitir bak alem û behsê çêkirin gelek ser vê hindê. Ew beşê bêjinê plazma û xasten ayt eqras tê de eqras demawî ye. Yan platelet bi îngilîzî bêjinê. Ew îstîfade wan derkev. Bara pitir ji wê re derkeftiye. Û xasetan ew eqras. Eqras demawiye ew bêjne plêtlêt sefaih demawiye bi erebî bêjne. Em alem şev kiriye ku heşt mukewenatê wê de heşt mukewenat wê ew eqrasê de bêjne wekî em merif alem bêje xelaya ciz'iye yan ew yanî hormonat muşecci ser growth growth hormon bibore yanî growth ihtimala tekathur tekathur xelaya zêdebûna xelaya Belê belê. Heşt hormonê wêrê de ne. Ji we plazma wextê çêdikin ew madda zer ew derkevt ji xwînê di wê kar înin careka dî bû Zêdebûna merema îlacî. Belê. Bes wextê me me wextê teqrîben yê heye em Belê belê belê. Bes doktor de ez vê peywendiyê wergirim şimêje Diljîn ser hêlê ye. Xwe ji dê vegerîne ve û temamiyê. Diljîn êvar baş bibûre. Êvar baştir. Destpêkê bi xêra min doktorî dike. Zor zor spas. Dengê Diljînê piçek zêde kene wala. Belê Diljîn. Rastî programekî jê xwe de ye. Zor spas. Û vedewe jî jê xwe de ye. Zor spas Diljîn. Baş doktorî hene. Memnûn kerem ke. Fermo kerem ke. Doktor çavê baş î? Memnûn saxbî selamet bin jîn çi halê de. Doktor me pirsiyar hene. Belê fermo. Doktor pirsêk min gelek pirsî ser û çavê min tên û dema hisê min tim bine nîşan. Pirsikê te bine nîşan. Belê yanî dê hin ma du roja sê roja tên û serê gadî şikê min wextê tim cewab dike nîşan. Eva çend sal e teqrîben? Teqrîben pênc teqrîben dê pênc çar salek be. Ser û çavê te duh nîne an em hişk in? Gote min ji ber duhniya te min xwarinên xwe duhniya te jî kêm kirin her yanî. Her duh nîne. Her du sane û ez nizam çi îlac yanî min milhem înan ez çûme doktorî heftî da min her çi îlac çi fayde jê nedît. Zor çi. Belê. Memnûniyeta me Diljîn zor zor spas. Doktor dê temamiyetiyê de. Belê em temamiyetê ne Belê belê درست e kerem ke doktor. Belê. Xwînê em eserê de şerhekê bikin bu nexweşî de ev fikre çi ye? Wextê bêjî îlac bi xwînê. Belê zanî İhtimala bêjî xwîn çi ye, di çi li min ke, di çawa xwînê kêşî. Bibûre me vîdeoyekî ji hebû bes ihtimala em neşê belav bikin. Neşê derkevîn. Bes ew çawa tu çi ye wextê fehsê dikey, di çi ye muxteberê. Di deh hindek xwînê ji te dikêşin. Leşê mirovî. Sirincek e, ek sirinc dikêşî tişte. Teqrîben nebêjin pênce deble. Belê. Deblo ye. Em dikêşin û dikene cihazekê de di bi mesafîken îne ve bes plazma. Şîna yanî ew xwîna çû teqrîben hindek cara deha dikêşîn di zifrî te ve çar. Yani şeşê çûn. Şeşê çûn bê şûr. Îcar şerîkatê te hene. Hindek şerîkata çil çil xwînê te dibet dibi te pênca tînî. Hindek şerîkata bîsta dibet çara tîn te ve. Bes yani hindek tiştê maqul li dev me em yani bi şûla terîqa deha diben çar tîn te ve. Yani maqul e bû nexweşî ji îzaj nekey. Tu çila bikêşî gelek hebûyî. Piştîngê wî bitlekê xwînê dî. Ha de vî paşî bêj deve çê û bes ez feqet dem bûm çawan. Rast e. Na bes de yani çawa tu bo fahsê çê dikey eyne dê kêşî. Zor can belê dikir. Wextê tê te ve ew ew çi tê de ye ew ew beş ew eqras demawiyê tê de ye ew me gotî heşt hormon di tekathira kolajîn û cildî tê de ne. Ew teqrîben 60 Vîtamîn û protînê tê de 60 new e. Tu wextê hebekê dixwî bijî multivîtamîn ew hebit vîtamîna te. Îhtîmal hendek deh tê de, hendek bîstî tê de, hendek sî tê de. Ev e 60 tê de. 60 tê de ne. Eke me teswîra exîrê me em nîşa ew çi tê din? Vîtamîn in. Cemaetê bêjinê cemaetê kolajîn ma kolajîn cemaetê protînê cildî cemaetê meselen xwe zink ma zink vîtamîn ev hemî wê çar sîsiyê de. Wextê em ew çar sîsî hazir bît em çi lê dikin ew çar sîsî? Rabin kênef nav cildî de yani bin cildî de. Kêrê Brêka? Brêka derzîka. Zor car. Ew ava zer cara gadî dikêne nav van xetata mesela xeteteyên bêrê em dikêne nav de. Xeteteyên eniyê bilbil tenîne baş e. Minîtey? Ba piçek de yê. Minîtey. Bele. Dikêne van xeta de. Dikêne mesela serçava em behsê kolajîn û geşbûn û tiştê hû em dikêne serçava xirê de eveş çi muşkile bû kesî çênabît. Wextê ez xwînê te dikêşim dikene ser çavê te de bilbil. Çi muşkile nîne? Çi ne hesasî bû te çêdibît. Ne rafız bû te çêdibît. Wekî yek kiliyekê zer'eket ketet leşî te de ihtimal Cihê rafız xwe nagrît bele. Bes eve xwînê te bi xwe ye. Rabîn kên ev cildî de careka dî. Ekîd tesîra wê tu zî nabînî. Tesîra wê celse ne. Çunka em dirabîn behsê kolajînê çike yeke. Zor jane doktor dê kak Merwanî wergirîn û dê zivrîne ve. Kak Merwan êvar baş? Bale. Baş te ser serê min kerem ke bira. Kak Merwan? Êvara baş. Baştir ser çavê min fermo bira. Bes xêratin doktor dekin. Ser çavê min. Wala pirsyarek me kak doktor eger ez jê nebe eger lehceke tê degî. Belê belê tê digem ez dê şêm îlacekê dikin. Kerem ke kak Merwan. Bele. Doktor can min mawey zor e teca'îd kewtiwe ser çav yani zor zor e ziyatır li 10 sal bo 12 sal. Bele. Teca'îd. Bele. Ezanim kak. Belê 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 fermo fermo. Em du sal li Silêmanî me ezanim fermo. Kak can. Fermo kak. Çarekê pêştir min zor kar mekir leber leber heta vallahi. Bale işeke leber taw yani. İncar nazan ilaceke êsta zor ilac niş kirdiye ilacekan bes hiç hali hali nebû. Bale. İnşallah. Doktor te pirsyarek lê? Ew çend yani emrê wî çend? Emrê te çend e kak Merwan? Temenê çend? Jiyê te çend e? Bale afwan. Temenê çend e? Wala sîm tê pirandê 32. 32 baş. Zor zor spas kak Merwan. Mînel hêviya bersivê dê bersivê de me peywendiyeke? Babê dilînê êvar baş. Baş mamosta bedilçanî baş. Zor zor spas serê min. Gelek spas xêran namê Zor zor spas kerem ke babê dilînê. Belê mamosta min jî pirsyarek li mêvanê hebî. Kerem ke ser çavê min. Ku min bo ev ew ê pîstevê dibêjinê fitriyat. Belê. Bale. Gelek doktora jî ez ê çûyê newet dermanan nêdagete hebam nêdagete milhem nêdagete bes ku min çi çareseriyê wê nedît ke. Ji min got ka dê doktor çi bir ka bo vê fitriyatê ka çi dermanê baş e çi îlaç heye bila me got ba da me bi xwe fayda kiriba. Belê ew fitriyate doktor bêşe kîrê ne yani cismê te ne pê te. Teqrîben 10 heftê de mamosta. Ser hefkê de. Ser hefkê Belê û û wekî hewê gît reşin wekî biniyet reşin yani doktora zor ez diçe de. Ew çend sal Doktorek hey Mihemed Belê kak babê dilînê. Taybet yê pîstê Babê dilînê. Ez diçe dest doktorek odî doktor Alya ew jî he Babê dilînê eger Doktor Kamil ev min çi çareserî lê nediyê min got ka doktor çi îlacekî bo da Sukerê yan ne bes. Babê dilînê bes doktorî hindek pisyar li te ne bîşte te te sukerî heye şmêje ev fitriyate leşê te bîşt va pisyar li te diketin. Xwedê mamosta bo sukeriyê min sukerî nîne ne zext û sukerî min nîne. Şûla wî çi ye? Şu karê te çi ye? Xwedê karê min mamosta wallah hema pêşmer gotiye û şûlek kasibkariya malê ye. Belê û ev şmêje ev nesaxiye li der te derkeftî? Xwedê eke dê me te teqrîben ve 4 sal heta 5 sal heye. 4 sal belê dikir. Kesî dîl mal welê hatiye. Kesekê dîl mala te bijî tûşî vê nexweşî bû an tu bi tenê yî? Ne wala mamosta bes ez im ew kesê dî nîne. Emir dirêj bû inşallah selametiye dê mînyer hêviya doktorî dê me bersiv detin. Em dê Gelek spas ya dikem dubare destxweşî li bernameyê te dikem. Zor zor spas. Kî gel me bû? Nizanim min hajîne deyka Sewsenê êvar baş. Deyka Sewsenê Deyka Sewsenê kerem ke. الو Kerem ke deyka Sewsenê. مرحبا دكتور مرحبا سيدة باشي Serçavê min zor spas. Kerem ke. ناس خيراتنا قلت كم دكتوريت كم Zor zor spas deyka Sewsenê. سيدة أبا تقريبا ممنون لك الصعوبة إن شاء الله. دكتور تقريبا أبا ممنون قالك الصوت. Kerem ke. دكتور تقريبا أبا ده سالة. بله. ده سال بترى إلى منطقة كوبيتش كمان بتخوريت. Belê. Çawa منطقة که yani çûkê te li kêrê ne? يعني أبا سافت كما إلى منطقة كجلدي عاد خوريت واتف خوريت يعني إلى خوينة دي بينا من جيد يعني أس بينهم في. Belê. Bêşte te kî kîş cihê pê te yani Çûke. çûke شوكا. çûke. شوكا. Êke an du ne? لا هر إيكا دكتور. Her êke. بله. Wekî tîvlê serradbî tîvlê mesela bêjin سات شوكيا. bê tîvle سروني يعني سات شوكي رانا. Ser çûkê rana. Belê. Bêşte te doktor bêşte te tîvel ser radbît wextê tu sat xurînî? بله. Tîvlek ser wê xurandinê radbît wextê tu sat pê xwe dixurînî tîvlek radbît? خدای دکتور گلک یعنی پیش که ما تو بتخوری هندک جواب گلک گلک. Belê. Belê. وده قلت يعني عندك جو خو أويرة دم تخوري ما تو خيلته. Belê. گلک تخوري پیش که ما هر أو منطقة. Belê. Zor spas bû te mîna li hêviya bersivê. Em dê peywendiyek alî berdî. Paşê dê bersiva deyin. Hevalan kî gel me bû? Babê Sîdadî êvar baş. باش Serserê min kerem ke seydayê min. باش بتا Memnûnê te me bira fermû. پرسیارێک مەبووش دکتۆری زەحمەت نەبیتن. Fermû zehmet nîne. Kerem ke. بتا پێرار بوو Belê. نەوتوسێکی مخۆدا تەڵێ ئەنیا من ڕەش بوو وەکێ باش کەتنی. دکتۆر عفو چۆمە گەردە گەلێک نوشدارە گوتە من هەموو بەرەتەڵێ کریمێکی بەس ئەمە ناچیت. نقطنا عن بقعة كي بيجن يعني بنية يعني وكي Ha نقطنا noqtê tosa hîr hîre ne. دکتۆرە مەوسۆ چۆ کیوسەد دایین کەفتی ئەنیا من. Belê. بلند سرچرمی بلند کریماژی استفاده ناکردن. بله. بلند سرچرمی Ser çermî ve ne çawa ne yan hemû gel çermî û sat rast in. نبڵ هەموو چەرمی سەر چەرمی. Ser çermî ve. سرچرمی Ser çermî ve. بله گشت Boqe bûn me gotî li kîrê ne? او يدفع Belê gotî yê pêyne. Babê لا لا Sîdadî. لا الأنيوية أنا أنية، أنية بله. أنا عفوا دەیناتە من. Belê. Babê Sîdadî ew boqê te gotîn yani Eniye ne? eniya te ne? بەلێ ئەنیە بەلێ دکتۆر دەنگەوە وەضحناوێتم Memnûnê te me zor zor spas bû te. دکتۆر بلا ئەم بەرسەوە برادەرە بدەین دلژینێ دێ ڕاهین. بيجن أولي بحث برسكاكا بەلێ بەلێ بەلێ. طبعا او ج- بيرس بيستي دوني بله. يعني بتر معرضة ببرسكا بەلێ. بشتم پشتینگی بنە نیشان. نيشان بالضبط نيشان شتت هكا او رنگی و سپی بید ما بسیار پیناگر رنگی و سپی بید بەلێ. یە پتر بەشەڕە مرۆڤی. پتر بنا نیشان هەکەم وەکی من و تام نان سپینە گەلک نابنە نیشان تەزانێت چەوە نیشان علاقەت هەر حتاوەیە وەختی تو تشتێکی بریندار بی یان پێشێک لەقێک تەدەت جەوێت بیتە نیشان و ڕەش بیتە نەجارە ئەوە هەکە سپی بیت زیلێ دیار بیت بەسێت وەکی من و تانە ڕەش ئەسمەر. آه زیلێ دیار نابیت آه بس يوه علاج علاجه إلا بأوي بكين يعني ما علاجتين بويدني تقشير بيجني تقشير الكيميائي أمشين أو دون الدركة في سرچوت وكيم بيت وجي برسكاش آه ده علاج بيت زۆر جەنە دکتۆر ئەم دێ چینە vê navberê me navberekayê piştîngî dê vegirne hebû temamiya bernameyê. Gel me bin bîneran em gel weyne. زێر بەرەکەتە هەمی ماڵایە و هەواڵێ هەمی دلایە. پاقژکردن و ششتن ئەز هزری بۆ ناکەم ji ber ku baştirîn cor EBC-ye. Temizliğin ABC'si. بۆ ڕیکلامکردنێ لێ کەناڵێ بادینان سات پەیوەندیە بوان ژماران بکەن. Eve bo timamiyê. Doktor kak Merwan dibêjîtin behsê em bijîn qurmiçînê diketin û di nava ser û çavê xwe de belê dibêjîtin min gelek îlac jî wergirtîne û jiyê wî 32 sal e. Dibêjîtin çi çareserî bû nebû e. Belê. Ew bidayetê me behsê vê dikir. Belê. Me got te wextê ew Eve ew rêkanî ew ku em lê digerin. Ew taswîr me dît çawa erdê hişk e muhtacî avdan e. Avdan e yani vîtamînata avdan e tiştî ev çermê hişk bîş heta vê. Heta va hişk kirî niye avdan. Avdana meş yani ihtimala kak Merwan yani xweş heta vê neparistiye gelek. Tesîra heta vê lê kirî û cildî wî ekîd ew new'ê caf e. Ew new'ê caf yanê hişk pitir muereze bû tecaîda. Ew new'ê duhnî ew wekî behsê berê bênekî gaz dikirin û gotî pirsgit e ew bû zî zî tecaîd çênebûn. Çunku ew made duhnî xirabiyê tê de bes başîşê tê de. Xirabiyê wê ew e ku bêjin pirsik derkevin û şîne tu wan û dibin ew. Bes başiyê wan nahêlî zîzî Ser û çav pir miçît. Belê. Ka babê dilînê behsê fitriyata diketin bêjtin li hefka xwe wê ve. Pişt min hemû dermana jî ez gelek kar înim wekî cenabê te pisyar jê kirî sukerî jî nîne. Ev 4 sal e jî dibêjtin rewşa min ev e. Bo fitriyat ameten û fitriyat cismî xaseten ew fitriyat heş rutubatê dikin. Wextê cisim retib bît yan gelek terke yan çiye mezbeha yan mesela gelek şûy dest av û tiştê ho ew fitriyat gelek zêde dibin. Nahêlî sax bîtin. Ji bavî dilîn em ewelen em bêjîn nabêjin ji xwe ji avê qet'e ke na. Bes avê kêm ke şîne tu hefteyê sê cara serê xwe bişûyê çar cara kêm ke carek. Carekî kêm ke ji wan cara ew dişûyê yani sê cara bişû. Şîne tu dest avê meselen çar cara pênc cara bişûyî dest avê meselen an dest nivêjê bişûyî yani halê bike kêm ke da ev tarbûne kêm bît. Fitriyat heş cewê rutubetê dike têdojît û tekathur bît. Endî tu harîkarî nekey an tu gelek xwe dey û ne çî bişûyî ew jî xirab e. Xwedanîş bîte ewekî Min te pê ve ew min te pê ve ew jî bîte e gerek bû fitriyat te kathir bît. Ji eve tu debî nahiyetê bêjnê wîqaye nahiyek îlacî aydê dixtorê aydê me ye. Zor car. Îlacî hey bi kepsûla bû kak ew ê kepsûla dixwin qet'e bin. Ne bes melhemê. Melhemê bi xwe İhtimala tu di lêre lê dey li xwarê mayê tu nabînî, li vêrê di zêde bît. Bes kepsûla wextê dixwî cismê hemî qet'e diket. Zor can e. Dayika Sewsenê behsên diket bêjtin eve deh sal e serê em bijîn şiranî ser çûkî de bêjtin gelek dixoriyêtin û hindo dixorînît wextê ku dixoriyêtin dixorînît heta xwîn jê têtin diktor. Eve fere çi biketin yan jî em bijîn xwe nîşa nojdarî biketin. Debî yanî rastî tiştê hûn neyê wadih hindek êşê te yên wadih in ji cihê İş مثلا kevişkek ser bît tiştek ser bît bes eve ne واضح e. Ez şika min ew e hindek mira nexweş bi xwe ev xurandina çêr bît. Yani bêjnê xurandina Berdewam e hema berdewam e ev xwe xwe dixurînî. Yani xasen bu çi ez bêjim ew ihtimal ew bît. Çünkü yê berdest e vêrê ye. Mesela eve destê te ava ronê te dixurînî. Bes eger vêrê bît ne berdest e. Ihtimal neşê bixurînî. Hindek edeteyn tabiata te tu pê nahesî. Bît zor be nexweşa jî ew bin diktor yani em ê tu sayîne hema yê li ber dest e an vêrê dewlike Hema dewlike her dibêje eve xurê dixurî bîte heleqe dixurî yan di pirça xwe kêşî dikêşî dikêşî bîjî wela pirça min tu weriyê ev xwe ew dikêşî tu pê nahesî. Yani new'eke nebêjin êşeke nefsî ye bes rabitekê nefsî di vê şûrê de û êşekeş xwe bi îngilîzî bêjinê êt etrofîkens yani navê ê îngilîzî şî heye yekî bêjin. Babê Sîdadî dibêjtin behsê eniya xwe diketin bêjtin hindek nîşan lê çêbûne an em bijîn parçe disa lê çêbûne. Pisyara te me newî nekiriye ne ez. Belê ne bawer bike me pisyar nekir. Ev xwe ev tiştê çê dibin ji heta vê û biçekê temem bin, bi emir bin. Ev cilit muqawemê heta vê diket, bi rêkekê xwe stîr ket. Xwe stîr ket, ew rêka wextê stîr bît, bitir reş bît. Bitir reş bît welê tên. Yani ev hemîş tesîra heta vê ye û new'e cildî dênîş heke tesîra xwe ye heye. Mesela heke ev bitir dênî bît bitir welê tên. وبيجني seborrheic keratosis يعني التكاثر الدهني يترش. يعني رجبن جيتوان وكي تو مثلا وكي باليل كتا ديتنا بالكي دستتا دلفري تشبيت ودرج بيت. بس نوعك يعني نام باليلك أو جلد ستير بيت برحتاوه و دیمای دی رشات یکی بخوبه دیتن. زور جانه. بس أو دبي راكن. يعني أو دبي جار جار بين راكن باشتره. نهيلن. يعني نابج متى تخرابن بس راكن باشتره. زور جانه. دکتور ام دی چینه توری خوی دوی او جی پرچه و ام بیجین ساخ کرناوی یان پیس کرناوی یان جی خودان کرناوی پریکین خوینی. هکر جنابت او من رون کرنه که ده سر از باوری ما مگلک وینین پرچه جین هین. هکر جنابت او ما دست بی که رون کرنه که ده سر وی ریکی که اوه چرکه بلکو برینو که ما دیتیب چاندنه و حتی دیماه اوه چرکه کانیه هاتی. بله ام باش دویش علاج وقتی ما بحثی اوه کر سر چاوا باش دویش برنامه ما بحثی پرچت کن. بله. پرچ گلک سببت هین کو پرچت ما وریت آن کبید آن آن بیجین وراثه آن بیجین عیشه آن بیجین تشتگه يعني بس ام پرچ بخو محتاجي قلق تشتانا. برش بخو محتاجي وكي مثلا تو بجن ام هرگاه في تصوير اول البيرامنا او وقت تو تشتاقي تشيني العردي. بله. آن قولك تشيني. یه بچیکه. یه بچیکه ده تشيني. بسینگی چاودان بود بید. اول وقت تشيني عندك عندك يعني بجن نبات تش وقت اول تشيني محتاجي خو سمادية مانا؟ بله. دو عردتا قوي بيت سمادش تزاي مانا؟ بله بله. كيميائي كيميائي بيت بله بله. العردي داي دا او وقت دركه بيت يا قوي بيت. نفس تش برشادش اوه عينا تو تشتاقي ايشان ديا. طبعا برشا كان بحث كين قالك تشتاقي دريجة بس عم مختصر كين عم برش سي مرحلة تشيت مرحلة يا بجني أناجين يا تكاثري مرحلة برش قالك مرحلة عملية خلاص بيت ومرحلة نابینوان بيت. زور جانە دکتۆر تێڤ هەردوو پەیوەندیە وەرگین و بەگەڕنەوە بۆ تەمامیە. ئەز بارێمە بێریڤان گەلمە بێریڤان ئێوار باش بێریڤان کەرم کە بله. سەرچاوت من بێریڤان کەرم کە سوپاس بوتە کوتە پەیوەندی کردی فەرموو. زۆر سوپاس فەرموو. بله. دكتور من تشيرا كراي. بله. يلا ماما. أو مكراجعي بله. چک زنگ تلفزیون خو کیم که بری وان چک زنگ تلفزیون خو کیم. مخرها ما من جسم مخراج وسط وزيت خريطة خريانة كبار بوية. كرة؟ بله كرة يا. على بصلة هذا جل خريانة كتير أصنح طيبات الشافع جل خريطة. أبد تبخويان كرة بيريفان. بيريفان أبد تو يان كرة وصا. أتفهم حالات شو بله. تو یا وصا یان کرته وصا چون تا گوتی من کره هی. بله. اف نخوشیل تا یان کرته بیریوان خواه. چند نفر نه والله یان من. بله بله چون تا گوتی من کره هی برند بیجین کالته یان چه. بله. مالا تا تو تنی وصای بیریوان. بله. اتناوا مال داد تو تنی هولی هاتی اف حالت بوده. بله نه والله تنی ما و چند محل گریام و دکتورا و فحص مثل که در وای روزا نافخینه دا نه یا وگرزی بیشتر نافخینه دا بود یا من نافخینه دا نه یا فحصت خود چه دا فحصت خود خوینه چکرینه بریوان بله تا فحصت خوینه پشکنینه خوینه تا چکرینه بله بله زور زور بله آزادی شما با عدرین دکتر بحرم بله زور سپاس بوده بریوان خان ما پیوندیه که الو وار باش. کی گرمه بو؟ Bavê Samî êvar baş. Elo merheba. Ser çavêd min kerem ke. Tê başî bira? Memnûnê te me bira kerem ke. Me pirsiyareka ji doktorî hey. Fermo. Kerem ke. Min kurekê hey teqrîben emrê çar sal e. Emir dirêj bît belê. Xwedê ji te razî zor memnûn. Êşa cildiya lê wextê çîte ber hetavê neçê çavê xwe zil ketin û xuryanek berdîte cismê wî bê hesab. Êşa. Belê piştin wextê çîte ber hetavê neşê çavê xwe raket û leşê wî dixuriyet. û çi tax metraj dergirtîne cismê wî rad bît cismê wî rad bîtin. Rad bît bîşt hemî tîvil bît. û tax metraj Taxmêt reş derkeftîne bavê Samî taxmêt tosa reş reş li cismê wî derkeftîne. Belê eyê derketîn yanî erdê heta lê detin rad bîtin. Reş bît. Reş bîtin belê. Çend Reş bît bît bîtin. Bavê Samî hewe çend zarokê dî hene? Te êkê bi tenê heye yan hêşta we hene? Na wala me hêşta yê teyên bes ew yê wesan e. Belê hêşta jî hene du sê yekî dî bes ew tenê wisa. Zor zor spas bo te bavê Samî. Diktor, ev e dê dîmahîk peywendî bin evên me wergirtîn. Em dê bersivên va kurtî deyin da em bişeyîn ser pirçê jî pitir baxivîn. Belê. Bêrîvan behsê xwe diketin bêştin giyanê min hemî dixoriyêtin û bêştin ez tenê li malê de me tiştên xwe jî gelek ne lê çi Bêrîvan wek ez yanî ekîdê çiya dixtora û îlacê wê dayê û ew jehrê dayê bo bêjin bo gur çareseriyê. Bo çareseriyê çunku gelek Wextê têne def me hem fikran dê dikeyin ku ev e cereba ye an gur guratiyê dibêjim. Belê, belê. Bes ekîd îlac jî daye ew jehrê dayene û fayde nekiriye. Îdil li efa xwe yanî fehsa yanî ya kirî ya hesasiye derkeftî ekîd new'eke tişteke xwarineke tozeke Tiştekî li mal de. Nav malê de. Nav mal de yan dixotin yan meselen nav cilka de ev hesasiyê bo çê diket. Ev hesasiyê bo çê diket. Ji me du fehs new'a fehsê te yên dixwînê, dixwînê te kêşin bena muxteberê zan ku çi ew dî heye. New'ekî dî çi heye ser pêstî danin teqrîben 16 heta 32 madde didanê ser cildê te zanin ku hesasiyê te çi madde ye. Lê tu xwe ji wê parêzî. Ji hey ji derve bêjin, ji hey nav xwînê de hez ji Zor cana çareserî madem heye bi vê rekîn ku cenabê te gotî ekî. Babê Samî cenabê te agehdarî ser hebû gotî zarokek heye çar sal e û wextî ji te ber heta vê nejê çavê xwe raket û leşê wî xuriyan dikevîtê û qemiyên reş reş lê çêbûne. Eve ekî neweke êşê pêstî ne. Eleqe daye bi wîraseyê biçek. Yanî ne ku hemî welê tên ne. Yanî rêka wîrasê têtin. Ku cînek heyî nayêlî tesîra heta vê li cildî diket ew cîn nîye wî kurkî. Yanî nîye hîmaye heta vê nîye. Ha yanî wî çi hel nîne îlla bes xwe ji heta vê parêzî. Çareserî nahête kirin. Nuke me vê quweta me Me hemî tiştê te heyîn em buq'a bi me çêdibît, sojî wekî kak ew dî bo ewî çêbîn, eve me em diristîn, me hîmaye heye ji heta vê. Ba ew hevalê me ew bi çî gunehê ewî her çi wîqaye nîne. Yani yani bêjin İlla ew xwe satir nîne, satir nîne wekî şerî bêjin satir ewlî nîne ji heta vê. İlla ew debî bi mistemir krîmê di heta vê îstîmal ket. Û piçek yanî çavê xwe bikete pêstî wî sehketê ew cê tireş bîn na bi te birînek tiştek debî zîtirîn wext peywendî bi dixtorê pêstî bike. Zor can e. Diktor em dehîne ser pirçê û ez bêjim pitir şilove deyne ser û bigehîne bînerên xwe. Çawa dê mirov pirça xwe parêzîtin kesekî wekî me beref weryanê ve çîtin û belko em hemî zanîn rêkên berîn û kewçandin û heta dîmayê bûn bî ser mirovî hem teklîfe bû û di heman dem de hem wext jî bû yanî belku çend heyva di tiştekê dan te ser serê te û nahêlîtin tu biçî hemî ciha û heta dîmayê. Ev e jî heman rêk e û mudaefatê tu çi ne? Belê. Wek me behsê bênek berî bênekî behsê pirçê kir nuke em bêjin pirç gelek sebebê te yên ku bariyet. Gelek sebebê te hene em behs ke îhtîmala me du bernamecî du bernamecî xilas dabin. Bes ameten ew Kesê mesela em bînin pirça wê nikayeke em bînin pirça te. Ez istifade tu tu istifade wî tiştî ke yani wextê em bînîn xas me hindek tiştê te em cihazî fehs kin bibînîn pirçeka û navê pirçê mît hîr te gelekê te yên tu nabînî kes nabînît bes te yê te yên besî hîrin gelek ew biçûkûçiya erdeke yê kêm bî kîmya wî nîne miye te ya hîr bî ya nav de yê hey bes ya hîr e ew hîr fetreka dî dikevît. Îca ew em çi lê dikin vê terîqa îlacî? Em welê dikin vê pirça hîr qewîtir bît û stîr bît. Wextê stîr bît di diyar bît dibînî wextê taban wextê behsê miyekê dikey wextê tu dibêjî sed miya an hezar miya an 2000 miya wextê zêde dikey ekîd hemî diyar bin. Baş e? Me îlaca ya pirçê xwînê heke em van wêne jî bibînin. Ekîd eve ne bi rojekê ya hatiyê çêkirî wê çêbî ne. Eve bêjin protokola îlacê ya dirêj e. Protokola îlaca pirçê çunku em xwedgirîn çawa bû cildî me xwedgirt 28 roja heta netîcek derkevît, kolajîn çêbît. Eynen pirs sê heyva em xwedgirîn heta netîcekî bibînî. Sê heyva. Yani ne bi rojekê tu ev taswîrê me dîtîn, tu bi rojekê me de dê çêkey derkevî bijî wala pirça min çêbû. Çê nebû an, an çêbû. An çêbû. Ev nexweş me heyn gelek yani guhdarin û yani celset xwe dikin û ekîd ferqê xwe dibînin gelek gelek. Nexweşê hey dê carekê Dibînî te xwîna wî kêşa û te kire di pirça wî de îz'ac bû bêhna wî fire bû teng bû li efû yanî welê hat yanî tehemûl nake neşit yanî bêj tu zayê em nexweşe nayê te bes ew ê tên em protokolê bû çê dikeyn gelek hevalê te heyîn gelek guhdar in gelek dîv cesîd xwe tên. Doktor sê heyva berdewam hemî roja dihîtin Ne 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 mucered em çar celse ji bo çê dikeyn Ji van sê heyva de çar celsa. Wextê ewlî têt, piştî heyvekî, heyvekî wisa ye yanî. Xilala van sê heyva çar celsa bû çêdixê. Soja, Diktor hema çêkirine û here yan jî rêkên parastinê hene? Ma min me behs kir. Wextê tiştê protokolê nî di alemê derkevîn em ji vê rê tetbîq kirin. Tiştekê nî, tiştekê nî em çêdikin. Me gotî ew nefsê vê terîqa berî bênekî me kir bo nexweşî bo ser û çavê. Nefsê wê de xwîn derkevît, ew xwîn sefayîhê tê de. Dirabîn bin cildî lê deyn emqekê biçîk ne gelek, simkekê biçîk. Çîne bin cildî de teqrîben du milîma zetir neçîn. Çîne ev menteqa ke ebhas derkevtîne, ev menteqa vêrê Pitir an bêjin qapaxê serî pitir zeîf yanî ku ew zeîf e ew mihtacî îlacê her gav. Bara pitir em wê ew dikin yanî. Wekî em bînin van teswîra eynen ev teswîra te dît ev dayre. Bara pitir li wê rê terkîz dikin ser îlacî. Bara pitir em wê rê îlac dikin. Celsêt wan wextê me derzîk lê dan Çek êşanek de hebît. Wela hindek hevalêt me hindek her fetrekê tiştekî tî nederê de ev êşana kêm bît. Yani hindek bêj bê gotê me îtbat bû befrê danin berî şûlkeyn de êşeke kêm bît. Hindek melhemê te heyîn. Hindek exîrî cihazê derkeftîn geştine destê me ku tu pê nahesî wextê ez keme dê de pê nahesî cihazê Bêjne mîzogan an tiştê demanca ne dikene nav de tu pê nehesê. Me celse te çêkir protokol baştir e em bêjin piştî 15 roja tu bê fîtamîna bike. Ev te xwîna xwe kire fîtamînê ew ji kêm bine ji pirçê. Wextê tu berî nûke tu çiye dixtorî pirça te kêm bû. Bêje te eva îlaca bû te şampoya û Kepsûl in. Şampo kepsûl in mane. Şampo di bixulê de ser ve. Mane di ser ve kepsûlê ji dixwî. Eva du tişte dikan. Şampo te lê de taban ser ve. Eva ser ve hemî. Yani di çend sadê ji wê şampoyê çite bin cildê te ihtimala ek sadê, duê sadê, sê sadê bêje gelek gelek şeriketên deh sadê. Eve me çi muqabilê me çi kir şîne wê şampoyê? Me îlac plazmayê ne yekser me kire bin cildî de. Mubaşer sadê sad tişte bin cildî de. Eve tewîz kir yani ew dî. Ya kapsulaş wextê tu kapsula dixwî çend wê kapsulê ji te pirçe de Yani ihtimala tu bêjî hemî kapsula dixwî çi te pirçe de ne? Tewzî bit hemî cildî qismekê ji wê kapsulê jî zê te pirçe te istifade kê nabêjin na istifade ekser de evî kapsulî kene bin. Em ekser ew şerîka de derkeftîn ew vitaminat hemî hazir kirîn rêka şirînqaya Dirabî wek bayotîn, wek dîksapîtan, wekî yanî gelek navê te yên derkeftîn di yekser evî vîtamînê ke bin pirçê de da îstîfadeka serî û mubaşir hindek hebê te derkeftîn yani me navê alemê bitirsînin bijîn di hebê xwe bû pirç dirêj bît hindek kiçik bêjit welayî pirçê cismê min jî dirêj bû. عندك تشتتين حاب وقت تدخوي يعني نه مركزة بس بو پرچه بو جسم خرج شو كات پرچار هر جایکی بی. هر جایک پرچه هبی درج بی. خو زايد اما پرچه بس ايره برند يعني ام بالعكس عندك شركات تاين قالك مزبوط بيجت اف حبا بس بپرچه درج بي درج بي. طبعا حسب مصداقياتهم يعني ما نبي ام خلки بترسي بيجي حبكنا اخونا والله. يعني تاين شركات قالك باشن حبكتوان باشن. مرموان بو اویدیه. دکتور چوت کتن دائما برب دی ماهی که بچیدن. پشتی اب جلسه همی چه بون؟ چون من تنی دقیقه کامایی چوت کت کو أو همی استفاده نکد پشتی تو اب جلسه بو کرن کسانه که بلکو بچیتن گوی خونه داده اكيد یعنی افریکین کو تبو گوتی گوی خونه دته وکی تا گوتی نبیتن جلسه دوی بیت فهم اكيد خد يعني اكيد او خسارة دي رابط مرحله او الا زرع فايده كات چه فايده نكات بس ام اويت كان وقايه داده كات مرحله زرعي. نوكاش وقت الزرع كات نوكا سنترت اغلب عالمي. وقت الزرع كان بيجنهارا بخو جلسة بي ار بي چيكا يعني جلسة خوينة چيكا دا بتر خوب جريد. يعني او مهمة يعني خو وقت الزرع كانش محتاج يفون جلسة دا بتر خوب جريد. پشتی خود تو زرع که ایشی بیت انتها به چیه با جلسة؟ طبعا اكيد لحظة كان بحثي عندك ايش تاي ناچه بيت فون جلسة چكن وك ايشك خوينة بيت حبكة اسبرين تشتب خود. وك مثلا عندك ايش التهاب قوي هابيت نشن فون جلسة چكن دکتور دائما برف دیموهایی که بچو برادر بشن خلاص هکا جناب تا پیفک دیموهایی که بیشتر کرم اكيد ام حس كان يعني في بهار عالم خباج حتى به واكيد يعني ام دس يعني دست خوشی شوات كان برنامه و سپاسیا اداره زور زور سپاس جناب دکتور. زور زور سپاس بوده که تو میفهم بوی گل من رو نشتن گل تجیه سرفرازیه دکتور. زور سپاس. بله بینرین هجا خوشتوی به چند هم گشت ندیم و خلق ابروکه یا برنامه هوای روزانه ایوارا بادینن هیوید که ممشه بین پیچک خدمت هوای برز بکن. تا مهن و خلق کادیش وی برنامه جیر چاودیری خدای ما زنده بخاطر.